Lan. Siko lu. Ngalap. Sadar. Balian barang nan patang. Barang nan patang. Jan nampak dek urang lah. Bang, ambiak duo barang tu. Barang apo, Bang? Yang patang tu mah. Oi! Urang tu! Pak, Pak. Yo. Saya dari kantor, tadi ada anak kecil membawa kayaknya peralatan yang tidak diinginkan, Pak. Oh, Pak yang tadi kan? Yang mana ko? Tadi awak longkahkan. Dah, ah, salah urang. Nampak, Pak, anak ketek tadi lari. Anak ketek? Iyo. Pakai baju hitam, hitam merah, Pak. Oh, ado merah, eh, Pak. Agak panjang lah, kan. Oh, hitam, hitam, eh, Pak. Iyo, model karuah, model siap. Anak sia tu, Pak, nak, coba. Anak Yuang Galon. Rumah tu, Pak, rumah, Pak. Tahu? Rumah, Pak. Rumah ni. Tapi ndak dakek, ndak jauah bana tu. Oh, rumah mudiak yang warna putiah tu. Mano putiah? Transparan. Iyo putiah, warna putiah di mudiak. Oke, makasih, Pak. Iyo. Eh, mano barang tu? Apo? Mano barang tu? Ado, ado. Mano ado? Ado. Mano, mai? Nampak? Barang tu. Eh, kama lah paja tadi suruah, eh? Langkeh malam lah jam bara ko. Ah, tu nyo. Mai rang, manga lamo nang. Cubo ko lamo nang, jari yang model urang balari, siap balari yang. Ma, ado barang tu? Ba, ado jari yang. Ado barang ado, eh, sia tu. Kawan ang nak? Indak. Barang ko sia nan tatahu dek, ado nan tahu? Ado urang mangaja, cik, ado di sia. Sia nan maja? Ado urang tahu? Mai, sia nan maja? Ah, ado nampak tu. Sia nan jadi sio ni ko, bahayo urang. Payah cari ni ko. Iyolah. Mai. Kau dulu aja. Ya. Pak. Bapak ayahnyo? Iyo, Pak. Siap, Pak. Ko anak Apak? Siap, Pak. Ya. Ah, siap, Pak. Tadi awak manumpakkan anak Apak mantransaksi tadi di jalan. Nah, sia tu, Pak? Anak Bapak ko lah. Nyo tu, Pak. Oh, iko. Iyo, iko. Iko garam, Pak, untuak manggulai dek di kadai tu kecek anak awak tadi ndak ado manjua nan babungkuih, baencer lagi. Garam, Pak, ndak anu eh lo. Tadi bawa anak Apak tu mode barang berbahaya tadi kan. Iyo, oh, kami minta maaf. Garam, Pak, eh? Iyo, garam, Pak. Ah, gaso ni, Pak. Gaso anu lintah ya, gaso. Oh, kalau masak, Pak? Iyo, Pak. Gaso ayam ni. Garam. Terima kasih, Pak. Maaf, Pak. Salah. Iyo, siap, Pak. Siap. Yo, minta maaf, Pak. Wah, wang, Pak, ko lari lo, Pak, ngajang. Sabuik aja jaleh. Ko ndak panjang video deh, ko nak sabuik eh. Ba ko lah tadi. Ini kerja. Aduh, lebar nak tegak. Hah? Baa lamo nak ado barang tu? Tu dah blur dah, pan. Oke. Walaupun sampah, tapi alhamdulillah. Iya. Iko Amaik, aktor cadangan. Ko sonai ko. Amaik, dadah se Maik ah. Dadah dek ko. Indak, inyo pandai dadah ro je. Figuran. Yo, figuran. Wis. Bulek-bulek sok kok. Oke. Jangan lupa subscribe channel YouTube Bang Pai. Dadah. Dadah.